برافو les filles. Voilà, يعطيكم الصحة merci beaucoup Pneval Cardio d'équipe du Sankada, les Sistemort, les bénévoles les Sistemort. C'est vraiment un sentiment de ouf. On est vraiment fiers et on est ravis. On est contente parce que c'est pas facile d'avoir une responsabilité pareille. C'est pas facile d'avoir une responsabilité pareille. Les sentiments, les Donc, émotions. on est contente. نفرح بكيف ونشتاقي وان شاء الله هذا وين نفرح وين la destination qu'on souhaite pour laquelle cette action a été faite à les enfants et les familles sinistrées de la Kabylie. Donc il y a encore un autre travail bénévole qui va se faire en Algérie. Bravo à tout le monde. يعطيكم الصحة عمي سيستمر أمارة وتمر. يكون يفالك يا ربي أنك لا أتوس. Ah oui, bloqué. Faut vraiment bloquer en haut. Est-ce que vous voulez des boîtes vides par exemple, je vais commander en juste pour bloquer en haut. Ah oui, oui, ça prend ça, ça prend ça. C'est un escadeau. On va faire un suivi. Également, vous allez avoir des photos, des vidéos, les noms des associations également qui vont toucher les boîtes à guerre et les familles pour lesquelles elles vont être distribuées. Et autre chose, il y a le collecte aussi d'argent, de presque 15 000 $. Mais sur des négidaren, on va étudier la situation. Il y a un plan d'action aussi qui est mis en place. Les 11 familles qui travaillent sur le projet. Jusqu'au bout. Je vous aime tous et toutes. Bravo. نعتصر في القضيه كي كنت خدمه في البواد انا كنت نروح عند سكونتينير زين السفراحل ثاني مرتك وقال عندي في كنافوس امل دو بغي امل دو لوان ثاني مرتي ثربعتك انت لاوي خاطر تيك خدم نشغل لك هذا سنتين ثاني مرتي نسنت طب قرانت ثاني مرتي ركزنا كي غادي في كنافوس ثاني مرتي فدرتنا تمشي Donc, Tanmir Mekouti Glane Kavegir, on a fait un très beau travail, mais je voudrais dire un remerciement spécial aux 11 femmes qui se sont données corps et âme depuis le 9 août. Donc, je vais commencer par Malika Hussein, merci beaucoup. Melaïd Yahyaoui, un grand merci. Tizere Ramadan, un grand merci. Je vais les nommer une par une, malheureusement, elles n'ont pas pu être présentes. La Fatiha Salah, Hassina Naïd Boutoukhane, Kahina Ben Saadi, Kahina Jayid, Kahina Coach. Arbiha, Sophie Kala et moi-même. Donc, moi-même. Et puis, juste un grand merci. Inch'Allah, Inch'Allah, la Kabylie, elle va renaître de ses cendres. Inch'Allah, bravo! Surtout pour remercier tous les bénévoles et les donateurs et les donatrices et tous les points de ramassage qui nous ont aidés pour ramasser les cartons Yagui. Que ce soit ma mode à bas prix avec Farah, que ce soit le magasin Soukam-Ilias, que ce soit les femmes, les systèmes qui ont ouvert aussi leur domicile, leur sous-sol pour ramasser ça, toutes les personnes et les filles qui ont aussi se sont déplacées avec leur propre voiture. On remercie aussi le marché Mon Village, on remercie le marché Djurdjura, on remercie le coiffeur Djurdjura aussi sur Jean Talent. On remercie les femmes, soit des Terrebonne, des domiciles à Terrebonne, des Montréal, des Repentigny, des Saint-Laurent, de la Rive Sud, toutes les personnes qui ont ouvert aussi leur domicile pour ça. Pour réussir cette belle mission, cette belle opération qu'on a nommée la main tendue pour les sinistrés et les familles de la Kabylie, préparée et faite par les Sistemort. Attention tes pieds.
أمكن دفيت في لونا جينا كاين فرح راه ما يتساول فينالمون الساول ضيد وفيغد ثلاوين يزاد المليح ثلاوين ومثل ثمورت القبائل تقول ثنا سقار سليمان عزام خاصون لا راه ثمورت خاصون وزدي غاره ثمورت ومعنا ثمورتي تيزدغ ثلاوين سي كو يبورت لا كابيلي تقول ونست ستينيغ ثنمرث ثمقرات احد دحون في الست سينيغ مالكا بلغ داير سي لا بريمير فوا دي المزرعه كاكيدس المزرعه فاي يميو سنه كاكيدس مزرعه دو لوان هذا سينيغ خاصه كنخدم او لما نخدم ديال الصاع نخدم ديال الفرح نخدم وقيلا ونصارى مش حالة هاكي ما كان ما كان نشارع في بوادين هاكي هذا سينو ولا ما تاع الرخامه ديالنا هناك ما تيزدغ الفرح alors ça fait plaisir Tizérien porte son nom Tizérien doit نقرنا كنيا c'est toujours un plaisir d'être avec exactement mais ça m'a fait plaisir المهدي والله ويوفان كاين دي سواينا في كذاك حملا كي قد في فوس خاطر زريغا نخدم انا كاين فوسا قد نفكان كونيا ودنفكاره بارابور وين خدمت اين خدمت سقميت في الدار لا كوليكتور ميد الساقين نكونيا فينالمون ريان دوني ماذا سينا حدو في لاكوت ديك ستيلا وين ديك ستيركازن خدمت رفدت عبات سامستغلا بانتور هذه الملكه تساعدت على البيرو تساعدت على البيرو تساعدت عند خمس البيستون في كياس امكن المهدي والله هي دابا المهدي شويه بوياز تساعدت شويه كان البيستون كاين داك رسيت انا ستيلو بالكارو كلشي كنا نركبوا بغا كنا بغدا المال وي نفاد فريمون لومبيونس اشوف كان المال اللي سيريو تمعلم التاوانيه اسمي كيدريكش لا معلم سيت اون كاتاستروف هاي داير كارطون دي زالي تقريبا دير خير ما تجيش الفرح ايوا تسمور اللي ربي تفهمت دي دونيت نكوت كويرا ونكوت اكيا بزاف ان شاء الله مهدي يوم دا كنا جمال يو كذا كنت الشن سيكيا نمدو يدير كان شوالا يدير كان فوس سمبال نص القرب هو داير فرحنا بس تنمرثمون هزو الفلام بغاك مي تسقسيغ الساقي ثملا في الدار كلي ذاكيا في الدوكله مثافي ونفوس اما يضوع ذا نفوس نقارن يوكن اساونا من تمورت القبائل اشو تحصل الساقي Vraiment undéniable et insuffisant des morts de l'Ukraine, c'est vraiment alarmant et c'est inhumain. Malheureusement, la Kabylie elle a payé un très grand prix. Il y a plus de 200 personnes qui sont décédées par rapport à l'effet guerre. كل يوم يروح حسب فاسي ونروح سيماسي ونروح ناس وراويسي ونروح كل يوم دشوا يروحوا malheureusement et puis نكون يا ساقي قلق نروح دريكي autant que groupe نخدم ما نقدرش ايوا كني on va rendre le sourire au moins ايوا كي مومين يروح وطاس même si on sait que ça va jamais remplacer اي ناس يروحون mais c'est juste pour apporter un peu de réconfort pour leur dire qu'ils ne sont pas seuls à Claire Veguiner. Que même s'il y a une part d'abandon quelque part, peu importe ce qui arrive. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Je voudrais souligner c'est très difficile, mais ensemble, on va passer à travers tout ça. Ensemble, j'aurais aimé annuler plus de personnes pour contribuer à conteneur et tout. Malheureusement, ce n'est pas le cas. Chacun a ses propres engagements, ses propres
fraîchement. Mais j'ai l'espoir que même si SSK on sera ici avec eux, on est toujours debout. أما كي يقارن أنفس الكفوس كان ساعكم أتفسوس. المرتكه هنا كميني كارز ذاتيسك السارم ديالي القديشه كان نظن تسكيض تسيلا دي تربع ثاقي عاد في كذا كاكي عاد في كذا فوس Bien sûr que oui, ce sera sans hésiter. في الداروك ديسنا كنت مثلا وديسنا في القبيل أسام أزكى. المرث أين النظام أشاثي نظ ثغرين إثلاوين ديال كازن ضلا جوناسر كل كابيلي المزيان تمرث القبيلي قلنا داك ديال الغربه شو تغري شو بولا سنتيني ذاكاكي في القبيليت اسنينير افوس ديك فوس فات الى اندوكل l'union fait la force الى قاك الملس القبيل اندوكل tout simplement يوكنير اديفال صوصنا فيون on a une seule mission la missionnaire c'est que ادوغال القمار وقبيلين عندما يلا que ce soit au Canada غندي لا فيثمور مدن et puis وتكيلو ثلاثه personnes il faut juste toujours être fier de ce que vous êtes, avoir la tête haute et rester debout quoi qu'il arrive. Et n'hésitez surtout pas à demander de l'aide autour de vous, mais demandez de l'aide aux bonnes personnes. شمرت إدر عنون مقلوث أرزات أين عدن إعدام أنا السلام وين الهان في اللي إن شاء الله. كاين يسقسي النظام يقنن على تمثالتاكي تويزي على تمثالتاكي بواون إثمورة القبائل. ثمورة القبائل ماشي كان الكوتي ماتيريالي تحواج وسي هات ليكسبيريونس ينم ليكسبيريونس كلي تمدوكا لا كوي غلانداكيا نعطي ستماثيني غلانداكيا سي بلو بو الور شو ثوالا اتفكر كاكي مسنون يوقاد يغران يوقاد الصغارون إوا كان في كنت مسنياكي إوا ثماثنا تيستماثلنا إلا ندير مورد القبائل. Le plus important dans l'humanité en ce moment, c'est l'éducation. Plus tu éduques un peuple, plus tu le prépares à un meilleur avenir. Et puis malheureusement, l'enseignement dans l'éducation s'est vraiment dégradé. Et puis il faut demander de l'aide. Oui, c'est vrai qu'il faut demander de l'aide, mais il faut demander de l'aide aux vraies personnes, aux bonnes personnes. Par exemple, sur un projet, mais malheureusement, c'est ce qui se passe actuellement. Donc on va chercher l'information à la mauvaise place et puis on prend les mauvaises décisions avec des mauvaises actions. Donc moi, ce que j'ai à dire, c'est juste croyez en vous, amenou simanoun, روحوا ثقلبوا ثبتوا سمير عند فلان او ثيت et puis essayez كليون ادي سموار الراويس اما كني فغا فيلي اثي والي اليفلو كامورتيس نغادي تجديو نتحديو mais avec de nouvelles bases, avec de nouvelles choses qui vont faire en sorte qu'elles vont aller avec le monde actuel dans lequel on vit. L'histoire, mais on va utiliser cette histoire-là, on va utiliser notre passif, notre histoire, notre identité pour avancer et non pas pour reculer. المرتكه هنا ثغرين مسبوض ذيني قرزن بالهضور يشبحن تنمر تمقرات. Que ce soit de près ou de loin. Merci à tous les donateurs, les donatrices. Mais il ne faut pas oublier aussi le magasin Djurdjura. دينا نخدموا سي ان ديبو منتج مع هاد الحوايج غازينا magasin 3 ديكا magasin ديكا دونك ثاني عاكم يدعونا دو بري او دو لوان نسلام الله ونك مقشدين غير كيرتني حوايجن ان شاء الله ا دوطخ اكسيون ان شاء الله. Donc, je tiens à remercier ce collectif de femmes qui a eu l'idée génieuse plutôt l'idée ingénieuse de faire cette collecte. Et on a ce n'est pas une chose simple, ce n'est pas une chose facile. Mais on a خدمت شغلنا كي مقرن كذا سنتين ثاني صغوري زرع شغلي معرن ومكرت
Mais alhamdoulilah, j'ai eu plus de ça abouti. Ça a ramené des fruits. أتصل لي دوناتور اللي في كان إنسان الحمد لله الكونتينر غادي يتشارك متوالى مازال الخير بزاف داهم سنتينا ثاني ميرت نسنتا تصاص كي كنا تذاكي راه ما تيقادر ولا غارا ما تيقادر الصغار وصغير غارا ما تيقادر ديجا كيف كانت الدافوس ثاني ميرت نسنتي ما يعرف دي كارطونين سوري دي كارطونين تنتوري دي كارطونين ناخذ الشغل كركز ناخذ التسكير هذا ستينير احدو فلاسنت تنمير اطاس ان شاء الله هذا الشغل عاد تروحوا نادي تسوغالن ماشي حاجه ديك كي كان خاطر الله كابيلي حوايج اطاس دي الوقت كي غادي يتلا ان شاء الله الزول في اللاكونت الزول في الاول بديت نيض ماشي كان الفرح نحوس القاسين دي لا قديش بيكرز نز طاس في غرير ماس نديت موت كامل لو يتسزن في اللسن لو يتخمم في اللسن خاصني بوضاره هو يتجمع داز يسعى غزال شحال قرعه ما قديش يتخدم ماشي عندي الساكيكه ماشي كان بوساكينين في كارطونه داخل اش خدمني الموت محسوب لا قديش يتخدم دونك لا كارطونه ليا غوش ماسين لا قديش السفتي دا الحديد دا تا واش كتستمتع به في الجمام يعني اش تاكيني يصفر حيلي السلام بين ديالوين في يفسر دلالة النيرود أنا خاطر ثلاثة نجرم تدري ترزم تسالو تسلمت له كلها كتسول تسول وما تسول ماني داك الجمع من 11 كيلو دونك زعما الحال تموت القبايل أما هذا تطفقوا غير بوياكينيا تورا يسهل خاطر تنجرم تدري خاطر الدنيا مزوارو دا السريع مزوارو نقولها دونك هو نايب بناد السلام هذا اللي فيا فهمتي تنمية في الوقت يمكن ولاش شي خدمة مع شي خدمة بسم الله allez-y سمحيلي oui regarde non c'est juste la couleur non خمسينات كيا tu écris 50 كيا parce qu'on a 3 couleurs dans la cabine eh voilà c'est bon et la chaîne tu la دخل نخرج معنا اوكي حلوين من ده كان يروح كان يروح tu fais pas soulever avant que je mette la couleur on ne donne pas la couleur qu'est-ce que vous allez aider là qui va aider شويه نعاونوا نتدسوا نعاونوا ناخذوا لي بوال voilà صحيح je vais te mettre en liste super les filles votre main sur le côté comme ça on les voit je vais te les aligner ça fait 3 allez les filles allez يلا trois ça va vous savez ok 4 le plus grand canne 4 5 c'est quoi non les plus petites vous les mettez اصلا مانو واش داير سي غير ننويك بوسي ننويك يا انا عارفه ننويك هذاك بوسي وياك وياك سي سوبر جمال اوكي جمال جي بيزون دو برا اي دو بوان سؤال الله هاتي سيليتنا ساكون طابل ثا يرخذ مفسوس الكريم ساكن كما قلت مالكه ناخذ ماذا في السكن هذا سعدي ها بتساغا ولي يتمعلم ثا ناك نستخرى هذا فضي ماني بدي برا اتونسيون مالكه ثوار راك نستخر
استحرت سعيد. Ah oui. ثانتي انا ثقي ما كاين في كاس كارطون. موقل سان موقل يزمرت الخلاثة. ايه ولا سوس الكرا خير. ايه فهمتوا. ارجوك فا تليفوني. فهمتوا ما Amgues Karna Malika, ce que la femme veut. Dieu le veut. Ah oui. واكتب لها بقى واحد خاز واحد 11 دينا 11 12 13 14 ça fait 14 تاع jusqu'ici وربما يعرق الحساب تساعدي. عم يعرق الحساب تخلصها. هذه نقصو كارطونة تخلصها. مدام 12 13 14 تبدا نقبل 15 وانت ما سيرش تستوي. ماشي عيبنا حاجه عاودي هنا. الا كان مرضي عاونتك الا عمليه. ارجع كنت بالنسبه Vive la Kabylie, vive les Sist Morts. Ok. واحد يزير ابتي ما تسال. Voilà, يعطيكم الصحة. Merci beaucoup Knival Cardio d'équipe du syndicat d'Aoun. Les Sist Morts, les bénévoles, les Sist Morts. C'est vraiment un sentiment de